Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw, teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ September pa 8 nyi, 8 nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 4 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 4, yawˇ maˍ piˇ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Siˉmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh, ngaˇ g'aˇ tuˬ nawˬ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ loꞈ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po k'oˆ ve chi lehˬ, awˬ meh shehˆ meh cawˬ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Tiˇbeˍriˆ g'uiˬ po tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ paˇ lo Tiˇbeˍriˆ k'oˆ ve venˇ teˇ venˇ cawˬ ve yoˬ. Tiˇbeˍriˆ venˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo ca geuˆ htaˇ, oˇ kaˬ lo cawˬ ve lo leh teˇ maˬ, hotel teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haˉ taˍ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po, Gaˍliˍlehˇ nawˉ po ve awˬ paˇ lo cawˬ ve venˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Geˍneˍsaˍrehˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve le, Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ po tehꞈ kaꞈ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi htaꞈ k'oˆ ve chi pa taw awˬ meh shehˆ meh cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve zuhˬ hpawˇ le zuhˬ ve chaw 13 laˆ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Kiˉ lo shawˍ k'o hk'aˬ ma ma ca cawˬ tuˬ naˍ, 20 kiˉ lo lo ca cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. K'ehˬ ve k'o, 8 laˆ k'ehˬ ve yoˬ le. 12 shehˆ awˇ kiˉ lo hk'e ca k'ehˬ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ chi awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ le chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ siˉ lehˬ ve k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ 680 peˍ le, feet le 680 peˍ k'o, awˬ meˆ ca shawˍ k'o hk'a leh, 200 meˆ hpaˆ hk'e nehˬ ve g'uiˬ po teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ maˇ awˬ ve lehˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi ve choˬ paˇ oˇ paˇ, choˬ paˇ co paˇ le, teˇ pawˆ k'o awˬ lawn k'o ciˇ k'ai-a, teˇ pawˆ k'o yaꞈ k'aw juˇ k'ai-a k'oˆ ve chi, chi ve awˬ paˇ awˬ kui lo ceh tiˉ maˇ awˬ ve hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ k'oˆ ve kaꞈ chi awˬ paˇ lo cawˬ ve yoˬ le. Gaˍdaˍraˆ k'oˆ ve kaꞈ chi ve awˬ paˇ lo cawˬ ve yoˬ. Hk'aw peuˬ hk'oˆ lo bon maˍ ve k'oˆ ve Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'e coˇ hk'e hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve hk'e, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh caˍ piˇ ve kaꞈ chi ve awˬ paˇ lo cawˬ ve k'o, ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ chehˇ ve kaꞈ chi ve awˬ paˇ lo ceh tiˉ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po, g'uiˬ po lo ceh tiˉ hpoˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ bon maˍ ve chi awˬ hk'aw leh, bon yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ le, bon yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon g'a maˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, chi Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo hpehꞈ la ve, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hk'aw peuˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve hk'e le, Gaˍliˍlehˇ nawˉ po g'uiˬ po awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ yawˇ ve bon maˍ kuiˬ chi hpehꞈ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po paˇ lo g'uiˬ pfuhˍ lo teh taˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve, Peˍtruˆ tehꞈ k'oˆ ve Siˉmonˍ ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo taˆ e leh, iˉ kaˆ hk'aw a ciˉ jiˆ loꞈ e-a k'oˆ ve naˉ, chaw htaꞈ dawꞈ jaˇ leh iˉ kaˆ hk'aw a ciˉ jiˆ loꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ bon maˍ piˇ ve yoˬ le. Bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Siˉmonˍ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ oˇ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai-a. Peuˬ k'o, ngaˇ g'a tuˬ nawˬ ve geuꞈ htaꞈ haˆ hpehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve htaˇ Peˍtruˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui a nyi haˉ te haˉ ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yawˇ uiˍ la ve chi teˇ hkui, chi teˇ hkui hk'a gaˬ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po htiˇ ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Peˍtruˆ chi awˬ hk'aw leh yonˍ daꞈ maˇ yonˍ daꞈ le te leh, chi ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ piˇ-a ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ ca leh maˇ g'a pa taw, chi teˇ hkui g'a g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hkawˇ htaꞈ na leh g'a te ve yoˬ. Yawˇ bon maˍ laˇ kaꞈ anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve pa taw, geuꞈ hpehˇ keu piˇ-a leh g'awˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ, po htoˇ teˇ co-e ma maˇ hpuˇ jaw maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, g'awˬ maˇ g'a, ngaˇ hk'a biˇ hpeˆ dawˇ-a laˇ ve, g'awˬ g'awˬ taˆ maˇ g'a. Yawˇ k'o k'o geuꞈ g'awˬ-a leh, haw loꞈ k'oˍ hk'aw ngaˇ teˇ hpaˍ keu ve, ngaˇ biˇ-oˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Oˇ teˇ hkeh haˉ k'awꞈ laˬ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ Yaˍkoˆ ve teˇ hkeh k'awꞈ laˬ, oˇ ve nyiˇ hkeh kaꞈ laˬ hk'e hk'a biˇ biˇ k'ai ve k'oˆ ve le. K'o hk'aˬ ma ma ca g'a naˍ hk'aˬ haw loꞈ k'oˍ hk'aˬ hui-e ve naˍ maˇ shiˍ naˉ, ngaˬ hui Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ lo caꞈ keu-a ve naˉ, oˇ ve oˇ htaˇ teˇ k'o g'awehˆ ve law chi beuꞈ caꞈ keu-a ve, hui caˇ hk'e te ve, ciˇ leh liꞈ hkawˇ k'a teˇ taw te-a ve htaˇ, oˇ k'oˍ tuˬ maˇ ca nga naˉ, oˇ ve uiˍ jaˇ. Oˇ hk'e hui ve kaꞈ hk'a biˇ g'a k'o, ngaˇ hk'aˬ ma ma ca g'a naˍ ca k'oˆ maˇ g'a. Teˇ co-e ma teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a jaw ve ngaˇ htaꞈ Peˍtruˆ yawˇ g'a taˍ ve hk'e le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi kaꞈ oˇ teˇ hkui htaꞈ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve tawˇ hkawˇ le, ngaˇ g'a tuˬ awˬ pon haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˇ ca paˍ awˬ pon k'o ngaˇ a yeˇ uiˍ ve law. K'o ngaˇ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi ngaˇ hk'awꞈ cawˬ ve hk'a peuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ ve yoˬ, shiˍ ve yoˬ. Ngaˇ k'oˆ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aw ngaˇ k'oˆ ve chaw le, awˬ hpoˆ lonˉ awˬ hpoˆ lonˉ te chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ ca leh maˇ g'a kaꞈ 50 hpoˆ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, hpoˆ a laˇ k'o le, 1 kiˉ lo hpaˆ hpaˆ 2 kiˉ lo hui hui kaꞈ leh ngaˇ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ a ve hk'a biˇ hpoˆ a ve ca cawˬ puiˉ ve, 50 hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e naˬ te laˇ k'o awˬ moˍ lonˉ hpeuꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˉ suhˆ nyi teˇ nyiˇ ha pa hk'e htaˇ yoˬ le, liꞈ kuˉ hteˆ awˬ hk'aw lo hteˇ mvuhˇmiˬ kuˉ hteˆ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve coˬ teˇ maˬ awˬ hawˉ lo kaꞈ ngaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ tawˆ la ve k'oˆ ve, caˇ tuˬ maˇ heˆ hk'e le k'ai ve teˇ hpaˍ hpaˍ caˇ ve teꞈ chiˉ maˇ k'ai ve k'oˆ ve, ngaˇ k'oˆ ve chaw awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o hpoˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ k'aˆ k'ai ve, Peˍtruˆ ca htaˇ teˇ hkeh g'aꞈ maˇ g'a ve chaw ngaˇ k'aˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw maˇ g'a ve heˆ. Yeˍsuˆ geuꞈ hpehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ ngaˇ hpoˆ a ve awˬ yanˇ ca cawehˇ pa taw, g'awˬ maˇ g'aˇ htaˇ gaˬ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ mawˬ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai loˬ k'oˆ ve chi ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ maˍ laˇ le k'oˆ ve, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ shehˆ maˍ cawˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi a htoꞈ ma teˇ ceuˬ le le htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pui awˬ hk'aw lo ngaˇ pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpoˆ htaˇ k'o hpoˆ ve, maˇ hpoˆ htaˇ k'o maˇ hpoˆ. Hk'aˬ hk'e hk'e htaˇ hk'aˬ hk'aw lo hpoˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ ve mehˆ shiˍ cuˇ yiˍ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'aw leh le, htoꞈ ma hpehꞈ le. Hpu shi k'oˆ ve chaw le, maˇ mvuhˇmiˬ k'o maˇ hpu te tawˆ a ve, htaiˇ k'o htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o htaiˇ hpu, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'o hehˆ paˍ hpu te tawˆ a ve pehˇ jaˇ. Hpu k'oˆ ve hk'aˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, chaw yaˇ geh hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e te k'o ca g'a tuˬ le. Oˇ shu geh cawˬ ve hpu chi ngaˬ ve hpehꞈ la tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve chi mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh maˇ ca puiˉ k'o lehˬ, shu cawˬ ve hpu shu laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw maˇ gaˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o, teˇ ceuˬ le htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ law. Miˬguiˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, James Watt tehꞈ ve, James Watt k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve, yawˇ chi awˬ te caˇ yawˬ mui a leh oˇ kaˬ lo htoꞈ kawˆ tehꞈ kawˍ laˬ tehꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ haw tehˬ ve, iˉ kaˆ beuˬ a laˇ leh awˬ hoˆ htaꞈ beuˆ taˆ beuˆ taˆ beuˆ taˆ keu leuˆ keu leuˆ keu leuˆ ve oˇ ve yawˇ mawˬ a ve teˇ yanˇ, po htoˇ iˉ kaˆ shaˉ chi beuˆ tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve law, awˬ g'aˇ cawˬ ve law tehꞈ shiˍ htaˇ, iˉ kaˆ shaˉ beuˆ ve awˬ g'aˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh caꞈ te tawˆ leh aˬ miˍ lawˬ kaꞈ yawˇ te tawˆ g'a taˍ ve le. Iˉ kaˆ shaˉ ceh cuˇ leh beuˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ g'a hteꞈ beuˬ k'o, awˬ shaˉ g'a hteꞈ taˆ k'o g'a hteꞈ caꞈ toꞈ k'ai leh k'ai ve, chi hk'e te g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Isaac Newton naˉ, Iˉcaˆ Newton naˉ, Isaac Newton k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ aˉ k'aꞈ lo mui a ve le, yawˇ awˬ paˇ lo leh apple cehˬ suhˆ paˇ teˇ cehˬ teˇ maˬ cawˬ ve, iˉ shiˍ chi peuˇ leuˆ taꞈ leh miˬ chaˇ hk'oˆ ce la ve g'a mawˬ ve. Htoꞈ ma te ce la ve le, yawˇ dawˇ nyi iˉ shiˍ chi awˬ caꞈ hk'oˆ nawꞈ ve hk'a te ce la le, awˬ miˬguiˬ chi chawꞈ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve law. Chaw yaˇ huˉ a ve kaꞈ miˬguiˬ chawꞈ ve pa taw law. Miˬguiˬ chi chawꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ lo ngaˆ poˬ ve hk'e poˬ hpe poˬ laꞈ kaꞈ lo k'ai peuˬ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ poˬ hpe poˬ laꞈ lo gaˬ e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi chawꞈ ve cawˬ ve pa taw miˬguiˬ htaꞈ ngawˇ htaˇ ve law tehꞈ Isaac Newton chi yawˇ ca mawˬ taˍ ve. K'o chaw yaˇ chi a G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi anˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve chaw mawˬ puiˉ ve chaw ceh nyi mawˬ g'a ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le, ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˇ teˇ hpaˍ hk'aoꞈ chehˇ ve nyi mawˬ puiˉ ve yoˬ. Taˇ hkui taˇ hkui ngaˇ k'aˆ ve maˇ hpoˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˇ hpoˆ a ve k'oˆ ve chi yawˇ shiˍ a pa taw, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ tcuh htaˇ, ngaˇ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ ca paˍ k'o ngaˇ hk'aˬ htaˇ k'aˆ ve le, ngaˇ hk'aˬ htaˇ hpoˆ ve le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpoˆ ve le shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu shi ca paˍ k'o, hk'aˬ hk'e te ca g'a tuˬ le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ, nyi mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui geh cawˬ ve. Nyi mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, shu aꞈ kehˉ a shaꞈ teꞈ sha leh, shu aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la leh, shu aꞈ kehˉ g'a ca g'a dawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ te nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Coˇ caˇ ve hk'aw awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ nyi ma hpfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kuˬ po kanˉ g'a teꞈ te-o tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve chi maˇ g'a laˇ k'o, awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve, awˬ g'aˇ nuˇ a laˇ k'o lehˬ, maˇ te k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ. Peˍtruˆ kaꞈ yoˬ, teˇ haˉ ma kanˉ te ve maˇ g'a, maˇ g'a ve pa taw, maˇ hpehˇ-o nawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ te-o, teˇ haˉ ma te ve maˇ g'a tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Teˇ haˉ ma te ve maˇ g'a pa taw geuꞈ tsuhˇ chehˇ ve, haw loꞈ k'oˍ ngaˬ leh bon maˍ tcuh leh k'awꞈ hpehˇ k'oˆ laˇ pa taw k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ hpehˇ ve, hpehˇ leh maˇ g'a k'o geuꞈ g'a k'awꞈ tsuhˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma maˇ luˬ hpehˇ k'oˆ ve pa taw geuꞈ ca k'awꞈ hpehˇ leh ngaˇ hk'a biˇ g'a ve htaꞈ g'a maˍ ve. Coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ loˍ ve. Iˉ kaˆ laweh puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, iˉ kaˆ laweh puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyiˇ maˬ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ kaˍ lehˉ lo laweh tawˆ e tuˬ po yawˇ te ve. Ngaˬ iˉ kaˆ laweh tuˬ yoˬ, chi ve a laweh k'ai tuˬ ve yoˬ, chi pa taw a shu g'aꞈ ca nyi gaˇ-o ca nyi la k'oˆ leh, hto ji a leh yawˇ iˉ kaˆ laweh ve. Iˉ kaˆ laweh teˇ nyi chaw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ ve mvuhˇ k'awꞈ naˆ leh moˍ k'awꞈ fiˆ jaˇ ve pa taw, iˉ kaˆ chi laweh k'ai ve, laweh k'ai ve. Yawˇ iˉ kaˆ laweh puiˉ jaˇ pa taw tehꞈ chi maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ laweh k'ai laweh k'ai leh maˇ gaˬ maˇ gaˬ ve, maˇ mawˬ a laˇ ve htaˇ htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ hkiˉ la ve, ngaˬ laweh hpiˇ-oˬ ve hehˉ vaˬ, ngaˬ chi co paˆ tawˆ-e ve aꞈ kehˉ mvuhˇ awˬ hk'aw loꞈ-e ve hehˉ vaˬ, yawˇ hk'aw yawˇ hkiˉ la ve, laweh k'ai leh yawˇ dawˇ nyi dawˇ nyi leh hkiˉ la ve oˇ, pehˬ shaˉ nyi k'o maˇ mawˬ pa taw hkiˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ga laˇ paˍ laꞈ sheh laꞈ meuˇ meuˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ laweh maˇ gaˬ-oˬ, ngaˬ haꞈ ga la k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ ga paˍ chi teˇ pawˆ tiˉ hui caˇ hk'e le ciˇ k'ai leh yawˇ htaꞈ ca k'awꞈ ga piˇ ve. Oˇ kaˬ lo gaˬ leh k'awꞈ k'ai nyi ve htaˇ, maˇ vuiˇ ve law ceˇ oˇ vuiˇ suhˍ hk'aˬ nyiˇ loꞈ-e cawˬ leh k'o, 50 loꞈ-e tiˉ cawˬ ve law k'oˆ ve. 50 loꞈ-e teˇ hkui laweh k'o, co paˆ gaˬ-e tuˬ ve a kaꞈ, yawˇ chaw le maˇ gaˬ-oˬ law dawˇ leh hpeh k'ai leh, oˇ teˇ pawˆ yawˇ iˉ kaˆ chi ve laweh ve chi yawˇ shonˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nyi ma leh ceh a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon le, teˇ htu-e le, teˇ jaˇ-e, teˇ shawˍ-e, teˇ jaˇ-e, teˇ loꞈ-e ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo gaˬ-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma chi luˬ a laˇ k'o, maˇ k'awꞈ caˉ te k'o, ngaˬ hui g'a cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui maˇ g'a leh shu g'a k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, g'a te k'o awˬ leh hk'a gaˬ te le. Iˉ kaˆ g'a laweh k'o, mawˇ awˬ tawˍ hk'a gaˬ, shehˇ shiˍ geh hk'a gaˬ laweh tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ g'a taˇ k'o, nawˇ hk'a hawehˆ taˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ-ehˍ naˉ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ cawˇ caˇ leh te puiˉ k'o, awˬ bon g'a ve yoˬ. Peˍtruˆ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ le, teˇ haˉ ma te ve maˇ g'a, nyi ma maˇ luˬ te k'oˆ ve yawˇ k'awꞈ caˉ leh te ve, te ve pa taw aˬ htoꞈ ma g'a le. Maˇ nawˇ maˇ hteh ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Hk'aˬ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ la k'oˆ leh nyi ma taˇ luˬ le. Teˇ pawˆ maˇ hpehꞈ k'o, teˇ pawˆ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu la g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma teˇ maˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, dawˇ law kuiˬ taˇ luˬ k'ai piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ law kuiˬ taˇ luˬ k'ai piˇ. Ngaˬ hui dawˇ law ve chi aˬ htoꞈ ma le. Liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Nawˬ dawˇ law ve hk'aˇ suh nawˬ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ la ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve dawˇ law kuiˬ a ciˉ kaꞈ taˇ mehˉ piˇ. Nawˬ dawˇ law taˍ ve hk'e nawˬ coˇ caˇ leh te ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ ve dawˇ law kuiˬ dawˇ ti lo gaˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ pon nawˬ nyi ma maˇ luˬ tuˬ loˍ ve, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo g'a jiˆ k'ai ve teˇ pawˆ le le lehˬ, ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ dawˇ ti hk'a dehꞈ cawˬ leh coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ lehˬ, yawˇ dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ te piˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ co-e maˇ ca maˇ g'a ve ngaˇ, yawˇ hk'a dehꞈ ca g'a taˍ ve chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui te ve maˇ hpehꞈ la k'o, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'awꞈ jiˆ k'ai-a. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Nyi ma awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh coˇ caˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui ve iˉ kaˆ pehˬ shaˉ lo ceh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chi ve htaꞈ te leh, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai htaˇ, nawˬ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve kaꞈ a ciˉ maˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ kaꞈ g'a yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ chehˇ kuiˬ lo ceh nawˬ te ve pa taw, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ hpehꞈ la ve aꞈ kehˉ, nawˬ chehˇ kuiˬ htaꞈ nawˬ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo a ciˉ k'awꞈ jiˆ luꞈ ya ve awˬ hk'aw, chehˇ kuiˬ k'awꞈ pa ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ teˇ kaˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ k'a tuˬ ve awˬ pon maˇ heˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ k'ai tcuh laˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lehˬ hk'aˬ ve teˇ ti le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te jawˇ meuˬ ve aꞈ kehˉ a ciˉ naˉ chaweh naˉ kuiˬ lo k'awꞈ jiˆ k'ai leh te k'o, leuˉ leh nawˬ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ uiˍ k'awꞈ mvuh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo te jaw meuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ teh leh, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai ve hk'e g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh g'a hpehꞈ ve awˬ lawn, Peˍtruˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Hk'a biˇ na g'a ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ pawˍ ve hk'e ngaˬ hui na g'a ve hk'e, coˇ caˇ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'a chiˇ mvuh ve, chiˇ aꞈ ve, tanˇ ve, luˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ teˇ hpaˍ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, bon yehˬ hk'aˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ teˇ maˬ maˇ k'oˆ, bon yehˬ maˇ cawˬ leh a shu teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a chehˇ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ, chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh g'a jiˇ laˬ ve awˬ yanˇ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ hui tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ tuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu yehˇ laˇ sheˍ, nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon, nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ ku nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˉ, awˬ puˍ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha awˬ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve, hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve chi ma co ha awˬ pon kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ ve yoˬ.